Baby steps, my child. To you it may be nothing, but you make daddy proud. Your weakness is only my strength. I hear your questions and I'm closer than you think. I promise. I promise. And oh, I won't let go. I won't let go. I see you right where you are. And I'm holding on to your heart. Oh, I won't let go. I won't let go. I see you right where you are. And I'm holding on to your heart. You've been here all this time. Tell me, where was I looking? 'Cause you weren't hard to find. Now mercy opened up my eyes, and I'm losing my religion to be loved like a child. I promise. I promise. Oh, I won't let go. I won't let go. I see you right where you are. And I'm holding on to your heart. Oh, I won't let go. I won't let go. I see you right where you are. And I'm holding on to your heart. I'm done pretending. I want the real thing. Yeah. I'm done pretending. I want the real thing. Ooh, I'm done pretending. I want the real thing. Give me the real thing, God. I'm done pretending. I want the real thing. Yeah. And no, I won't let go. I won't let go. I see you right where you are. And I'm holding on to your heart. Oh, I won't let go. I won't let go. I see you right where you are. And I'm holding on to your heart. Baby steps, my child. To you it may be nothing, but you make daddy proud. Your weakness is only my strength. I hear your questions and I'm closer than you think. I promise. I promise. And oh, I won't let go. I won't let go. I see you right where you are. And I'm holding on to your heart. Oh, I won't let go. I won't let go. louder than the unbelief. I raise a hallelujah. My weapon is a melody. I raise a hallelujah. Heaven comes to fight for me. I'm gonna sing in the middle of the storm. Louder and louder, you're gonna hear my praises roar. Up from the ashes, hope will arise. Death is defeated, the King is alive. I'll raise a hallelujah with everything inside of me. I'll raise a hallelujah. I will watch the darkness flee. I'll raise a hallelujah in the middle of the mystery. I'll raise a hallelujah. Fear, you've lost your hold on me. Mo pou sante omilie bann tanpet. Mo lev enn louanz e mo pou kriy ankor pli for. Depi lapousier, to donn mwa lespwar. Lamor pena pouvwar, mo Lerwa li vivan. Mo Zezi li vivan. Sing a little louder. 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 Let's sing a little louder. Oh, you sing a little louder. Sing a little louder. In the presence of my enemies. Sing a little louder. Oh, louder than the unbelief. Sing a little louder. My weapon is a melody. Sing a little louder. Oh, heaven comes to fight for me. Sing a little louder. In the presence of my enemies. Sing a little louder. Oh, louder than the unbelief. Sing a little louder. My weapon is a melody. Sing a little louder. Heaven comes to fight for me. Sing a little louder. Mo pou sante omilie bann tanpet. Mo lev enn louanz e mo pou kriy ankor pli for. Depi lapousier, to donn mwa lespwar. Lamor pena pouvwar, mo Lerwa li vivan. Mo pou sante omilie bann tanpet. Mo lev enn louanz, mo pou kriy ankor pli for. Depi lapousier, Raise your hands, give him all the glory. Raise your heart, give him all praise. Raise your voice through the storm, shout for joy. Raise your hands, give him all the glory. Raise your heart, give him all praise. Raise your voice through the storm, shout for joy. Raise your hands, give him all the glory. Raise your heart, give him all praise. Raise your voice through the storm, shout for joy. Raise your hands, give him all the glory. Raise your heart, give him all praise. Raise your voice through the storm, shout for joy. Raise your hands, give him all the glory. Raise your heart, give him all praise. Raise your voice through the storm, shout for joy. Raise your hands, give him all the glory. Raise your heart, give him all praise. Raise your voice through the storm, shout for joy. I'll raise a hallelujah in the middle of the mystery. Oh, in the presence of my enemies. Oh, louder than the unbelief, yeah. My weapon is a melody. I'll raise a hallelujah. Oh, I've heard a thousand stories of why they've saved your life, but I've heard the tender whispers of love in the dead of night, and you tell me that you're pleased and that I'm never alone. You're a good, good father. It's who you are. It's who you are. It's who you are, and I'm loved by you. It's who I am. It's who I am. It's who I am. Oh, I've seen many searching for answers far and wide, but I know we're all searching for answers only you provide, 'cause you know just what we need before we say a word. You're a good, good father. It's who you are. It's who you are. It's who you are, and I'm loved by you. It's who I am. It's who I am. It's who I am. You are perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways to us. You are perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways to us. Oh, love so undeniable, I can hardly speak. Be so unexplainable, I can hardly think as you call me. we're still into love, love, love. Good Father, it's who you are, it's who you are, it's who you are, and I'm loved by you. It's who I am, it's who I am, it's who I am. You're a good, good Father. It's who you are, it's who you are, it's who you are, and I'm loved by you. It's who I am, it's who I am, it's who I am. You're a good, good Father. It's who you are, it's who you are, it's who you are, and I'm loved by you. It's who I am, it's who I am, it's who I am. You're a good, good Father. It's who you are, it's who you are, it's who you are, and I'm loved by you. It's who I am, it's who I am, it's who I am. Ooh. Legliz, bonzour. Mo espere ki an se zour ke Lesegner inn fer, nou ere, nou dan lazwa, malgre tou le sirkonstans, e nou kone ki lazwa ki Lesegner inn akord nou, se so lazwa, se pa lazwa ki sirkonstans, ki sitiasion ki akorde. Azordi, se enn zour vreman tre signifikatif. Se enn zour extraordiner, kouma nou selebre nou 28em aniverser. E mo dir a zot tou, joyeux anniversaire. 28 an finn ekoule, e mo kone ki se enn semin ki, kelkepar, li paret long, me li kour. Deza, an 1992, kan nou koumans legliz, ebien, azordi zour, legliz, li vreman, nou bizin dir, avek enn po nev. Kar tou seki o debi ti la, ebien, zot pa la mintnan. Me neanmwin, legliz li la. Die finn vreman bon anver nou. E mo kapav dir, se akoz de so bonte, akoz de so lagras, akoz de so prezans ki finn touzour avek nou, ki nou finn kapav fer fas a bann montagn, a bann vale, e Bondie, mo kapav dir e deklare, li vreman selwi ki nou laglwar e ki relev nou latet. Pandan se 28 an, nou finn konn bann moman bon, nou finn konn bann moman move, nou finn konn bann moman difisil, me atraver tou sa bann letan, sa bann sitiasion la, Die finn fer nou touzour triyonfe. E mo kone ki se n'est que grâce, kouma laparol de Die limem li dir. Nou kont boukou sur les grâces du Seigneur. Lesegner inn akord nou d'abondantes grâces. E nou kone ki nou kapav aksed a sela toulezour de nou lavi. Dayer, laparol de Die dir koumsa ki nou finn resevwar gras sur gras, setadir nou finn resevwar bann kous, bann layer de gras, e sela li anpile dan nou lavi. Nou finn titre nou selebrasion pou dir ki nou selebre la fidélité de notre Dieu. La fidélité de Dieu, li vreman extraordiner. Laparol de Die dir nou koumsa dan le psaume 100, le verset 5, ki sa fidélité dure de génération en génération. E dan le psaume 146, verset 6, li dir, « Il garde la fidélité a touzour. Kan nou pans a lafidelite de Die, nou kone ki se kelke soz sir lakel nou kapav baz nou, nou kapav fond nou, e so fidelite, li vreman transand lezaz, kouma li dir, li pou demer de zenerasion an zenerasion. Kan nou regard dan lavi de Sara, dan Zenez, le sapit 21, le verse 1er, li dir nou koumsa, L'Éternel se souvint de ce qu'il avait dit à Sarah, et l'Éternel accomplit pour Sarah ce qu'il avait promis. Sa Die de promes la, li pou veye a se ki so promes li touzour akonpli. Zot kone, pou nou, pou sak individi, tou seki Bondie inn promet, akoz de so fidelite, li pou akonplir li. Akoz li kontan nou, li pou akonplir li. Kan il s'agit de fidelite, parfwa, nou pa trouv nou a la oter de sa fidelite la. Nou kone ki ti zanfan de Sara, Zakob, enn zour, kan li pe retourn ver so pei, so landrwa natal, li dir nou koumsa ki dan Zenez, le sapit 32, le verse 10, Jacob dit : « Je suis plutôt trop petit pour toutes les grâces et la fidélité que tu as usées envers ton serviteur. » Se vre, kan nou regard, nou konpare seki nou ete vizavi de Die, pou dir ki eski nou ti vreman merit enn tel fidelite. Me Bondie, li fidel. Kan mo dir, parfwa nou pa a la oter de sa fidelite la, me nou kone ki tou kitsoz et resi par gras. Souvan ariv nou ki nou ariv doute, nou ariv parfwa et inkredil de par bann sirkonstans e de par bann kitsoz ki pe arive. Me nou inkredilite, nou dout, mo kapav rasir zot, zame li pou aneanti lafidelite di Segner. Dayer, se seki Romin, le sapit 3, le verse 3, li dir nou. E li dir ki linkredilite de bann Izraelit pa finn aneantir lafidelite di Segner. E mo anvi dir zot ki mem atraver tou sitiasion e tou fason kot la nou finn konport nou, me sela zame li pou kapav aneantir lafidelite di Segner. Parlan de fidelite de notre Dieu, li dir nou koumsa ki dan le liv de Ebre, le sapit 11, verse 11, e li liste tou sa bann ero ki par lafwa inn akonplir, inn pran posesion, e finn mem andir bann difikilte, me zot inn fer tousala par lafwa. E dan Ebre, le sapit 11, verse 11, li reparl nou de Sara. Li parl nou de Sara, e kot la li dir, Sarah crut à la fidélité de celui qui avait fait la promesse. Se matin, mo dezir pou dir zot ki mo pena de dout ki Bondie so fidelite li pou dire. E akoz de so fidelite, kom enn kominote e tou seki li finn promet nou, ebien, li pou realize. Tou seki li finn promet twa antan ki individi, eski se matin to rapel tomem ki le Die ki nou servi, li fidel e li pou amenn so promes, so parol a lakonplisman dan nou lavi. Kan nou regard noumem, nou regard lavizion ki Lesegner inn akord a PCF, nou kone ki nou bizin dir ke pe finn akonplir konpare a la totalite de promes di Segner. Me mo kone ki mem avek letan ki pe tarde parfwa, nou kone ki nou servi enn Bondie ki pa pou tarde. Dayer, dan Ezekiel, le sapit 12, li dir, Kifer pe tann sa bann kalite koze ki pe dir ki Bondie, so promes, li pou pran letan pou li akonplir? Me dan Ezekiel, le sapit 12, Bondie dir, "Rappelle à ce peuple ki seki mo'nn dir pa pou ena retar e ki mo pou akonplir li." Letan aktiel ki nou pe viv, se enn letan ki pe et ekourte. Bondie, kan li dir pa pou ena retar. So kone, ena enn kiksoz ki souvan defwa mo dir, enn retar pa vedir ki Bondie pe renie so bann promes. Enn retar, li kapav paret retar pou nou, me Bondie, li touzour a tan, donk, sirtou pou akonplir so promes. E tou seki nou finn kapav akerir, seki nou kapav gagne de la part du Seigneur, pena enn sel ki pou tonbe. Mo kone ki nou tou ansam, mo kone ki nou tou ansam, nou pe sezir lavizion, lakominote pe konpran sela, e a ler aktiel, nou pe met lanfaz, lanfaz lor lakominote, lanfaz lor lakominion fraternel, lanfaz lor batir enn nouvo kiltir ki nou tou pou kapav vreman akros nou a sela. Nou kapav pe trouv ki li pe pran letan, me les mwa dir zot ki tou letan li pa perdi. Letan li inportan e letan li pou fer so prev, kouma nou dir. Azordi, mo krwar ki Bondie, li ena pou nou enn panse spesial. Quelle est cette pensée spéciale? Ena bann kiksoz ki mo serir dan mo leker, ena bann promes ki mo serir dan mo leker, e ki mo kone ki nou vinn e nou bizin et enn fami. E antan ke fami de Dieu, enfant de Dieu, nouvelle créature, letan li propis, letan li mintnan, pou nou kapav vinn e et seki Bondie inn fini fer nou, seki Bondie inn fini etablir pou nou, seki Bondie inn fini akonplir pou nou. Die, so perspektiv, seki li trouv nou kom, si mo kapav permet mwa pou dir ainsi, bann prodwi deza, ebien, fini. Nou kone ki limem li loter e limem e selwi ki perfeksionn seki li'nn koumanse, ki terminn seki li'nn koumanse an nou. E mo anvi dir zot ki, kan li ti'nn deklare ki tout est accompli, tout est accompli. Bondie ti'nn dir a Zedeon, vayan ero, e pourtan Zedeon, li ti'nn deklar a lanz tou seki li ete, me Bondie ti trouv li kom enn vayan ero. E mo anvi dir a sakenn de nou ki Bondie trouv nou vreman kom bann vayan e vayant eroinn. Li extraordiner kan nou lir dan le Psaume 8, e li dir sesi dan le verse 6, e li dir ki to finn kouronn lom de gloire et de magnificence. To finn donn li la domination dan laversion fransez. Se seki Bondie inn fer de nou. Se seki Bondie inn akord nou. Mem ki avan ki nou konn li, nou ti lwin a et sela, me mo kone ki antan ki nouvel kreatir, mintnan, se seki Bondie pe atann, se seki Bondie pe dezir. Dayer, li anvi ki nou regne. Zot kone, parfwa, kan kikenn li pe konfes seki li ete dan laparol de Die, nou pou al dir ki li enn orgeye. Me les mwa dir zot ki letan li la, se pa ki nou pe anvi vinn orgeye, me dan limilite nou aksepte seki Lesegner inn fer e seki transformasion ki li pe amenn an nou e transformasion ki pe opere avek le renouvelman de nou lintelizans avek laparol di Segner, e nou kone ki sakenn de nou, se seki nou bizin vini e nou bizin pran nou plas dotorite, pran nou plas pou vreman regne. Dan Romin le sapit 5, le verse 17, laparol de Die dir nou koumsa: Si par lofans d'un seul, la mort a régné par lui seul, à plus forte raison, ceux qui reçoivent l'abondance de la grâce et du don de la justice régneront-ils dans la vie par Jésus-Christ lui seul. Nou tou ki la, nou zisteman bann instriman ki nou resevwar set abondant gras. Si sa se lapromes de Die, mintnan, dan larealite, dan lavi de sak zour, nou bizin kapav pe regne avek set gras, set abondant gras e avek set zistis ki Lesegner inn akord nou. Zot kone, kan laparol de Die dir nou koumsa, ki dan Romin le sapit 8, le verse 19, ki lakreasion, se pa lakreasion dalor, se lakreasion aktiel, se letan aktiel, se le moman ki e veni, ki pe atann ki nou manifeste nou, pep de Die, e ki nou manifeste nou kom fis e fi di Segner. Letan linn arive, kot la nou bizin kapav revel noumem. Dan enn version, li dir koumsa, seki e iminan, setadir pre pou arive e destine pou pran plas, se mintnan. Ler se mintnan. Dan laversion Pasion, li dir nou koumsa ki laglwar de Kris pou vinn a nou, li pou rant dan nou, li pou ranpli nou, e sela pou et revele atraver nou kom partisipan de laglwar. Ser zami, mo anvi dir zot ki nou tou, nou ranpli deza de set glwar. E letan li la, an set selebrasion daniverser, mwa mo dir, dan enn fason ardi, ki mintnan, li pa letan pou nou kasiet, li pa letan pou nou revert a bann kiksoz ki pa bizin, li letan pou nou kapav revel noumem e revel set glwar ki Bondie inn mete an nou, sir nou e ki osi antour nou. Set glwar, mwa mo konpran ki antan ki Legliz di Nouvo Testaman, li ranpli de glwar, li ranpli avek Lesegner Toupwisan. Dan 1 Korintien, le sapit 4, le verse 8, li dir, Pol dir a bann Korintien, li dir zot koumsa: Déjà vous êtes rassasiés, déjà vous êtes riches, sans nous plutôt, vous avez commencé à régner. Puissiez-vous régner en effet, afin que nous aussi nous régnions avec vous. Dieu est celui ki finn donn nou set otorite pou regne. E mem li finn akord nou sa permision pou kapav apel so regn pou vini lor later. Se kiksoz ki nou, nou bizin fer dan lapratik. Regne antan ke nouvel kreatir, regne avek tou bann features ki Bondie inn donn nou, tou bann karakteristik ki Bondie inn donn nou, e ki mo kone avek lefri de Lespri ki Galat koze, ebien, sela li pou vinn a levidans. E kan tou se fri de Lespri, li la, li prezan e li manifeste a sak fwa ki li bizin manifeste, laglwar de Die pou et repandi. Legliz, se legliz pwisant e legliz triyonfant. Letan li mintnan pou nou kapav triyonfe. Legliz apele pou et enn legliz triyonfant. Dan 2 Korintien, le sapit 2, le verse 14, li dir nou ki gras swa randi a Die, ki nou fer touzour triyonfe an Kris e ki repann par nou an tou lie loder de sa konesans. Nou finn titre nou selebrasion La fidélité du Seigneur, e anmemtan, nou finn osi met le verse Matie, le sapit 28, le verse 19. Kan la, avan ki Lesegner li mont opre de Die, li dir, ale partou e al fer bann disip de tout lenasion. Ezai, li kler ki nou lalimier finn vini, li kapav fer nwar partou, ki leteneb li kapav pe et repandi partou, me li dir, pou nou, lalimier est sur nous. Eski li pa vre ki laglwar de Die, ki ti osi manifeste sur le mont de transfigirasion, sete enn laglwar kot la lalimier ti karakteriz Lesegner? E mintnan, Die dir koumsa, seki li finn predestine, li finn apele, li finn swazi, li finn zistifie, li finn osi glorifie. E sa, mo kone ki ena enn parol dan laparol de Die ki dir, Die, li pa pou partaz so laglwar avek enn lezot, avek enn lot. Nou, nou pa enn lot, pep de Die. Nous sommes enn pep aki, enn saserdos rwayal, enn nasion sint, ki Bondie finn apele a limem. E antan ke tel, laglwar de Die, li an nou, li lor nou e li otour de nou. E sa bizin tre kler. Pier, le zour de la Pantkot, li ti manifeste, ebien, zisteman, seki Kris ti'nn fer de li. Dan lesans ki sa Pier ki zis avan li ti pe fwir devan enn tifi, li ti pe renie Lesegner. Me le zour de la Pantkot, kan Lespri de Die finn desann, li finn kapav dibout e adres li a enn gran foul. Legliz triyonfant, se pa zis legliz diyer, me legliz triyonfant, se enn legliz an tou tan. Si nou regard bien e si nou vreman reflesi, kan Bondie finn amenn lepep, toultan kan li finn amenn mem bann profet, li finn apel zot a li, kan li finn mem revel seki li ete atraver bann profet, dan leka d'Elize, kot la, dan le liv de Rwa, le sapit 6, li dir koumsa ki Elize bizin priye afin ki lizie so serviter li ouver e ki li trouv larealite de linvizib. E kan Elize finn priye pou li, so lizie finn ouver e li finn trouv le nonb de bann anz de larme de Die ki ete avek e. Se matin, ki Bondie li ouver nou lizie e ki nou kapav trouv nou kom vreman seki bann vayan ero, se e sel ki pou triyonfe an tou tan. Pena okenn adversite, pena okenn defi, pena okenn sitiasion ki kapav vink nou. Me se nou ki deza mars an vinker, parski se pa mintnan ki nou pe al pran laviktwar. Nou deza pe bouz apartir d'enn pozision de viktwar e de triyonf. E mwa, mo dir ki ler li prezan, tel Jésus est, tel nous sommes. Jésus est assis à la droite de Dieu, nous aussi, nous sommes assis en lui à la droite de Dieu. Nou kapav lor later, me nou dan lesiel. E li pou inportan, enn legliz triyonfant, se enn legliz ki gagn perspektiv di siel. E antan ki enn legliz apostolik, profetik, anvwaye par Lesegner, les nou agrip nou a sa perspektiv di Segner la e les nou vreman met lanfaz lor seki nou deza ete. Tous ceux qui sont en Christ Jésus sont des nouvelles créatures. Les choses anciennes finn pase, tou kitsoz finn vinn nouvel. Kouma Leper li regard Zezi, parey li regard nou. Nou parey kouma Lesegner. Me mo panse ki lagran repons, lagran soz ki Die pe atann de nou, se inpe parey kouma Ezai, dan le liv d'Ezai, le sapit 6. Malgre ki li ti enn om peser ki viv parmi le peser, e li dir li finn trouv Bondie, me so bann inperfeksion pa ti fer a seki Lesegner li repous li. Okontrer, kan li finn konfes seki li ti ete, Bondie pran enn sarbon ardan e li tous li, e li dir li, li deklar li pir. Pep de Die, nou tou, nou finn et deklare sin par Lesegner. Lasintete, se kelke soz ki Lesegner li akord nou. Se pa kelke soz ki nou, nou akonplir. Li vre, wi, laparol de Die dir koumsa, sans la sanctification, nul ne verra le Seigneur. Me konpran sela, ki Bondie limem li sanktifie nou. E ki, se vre, nou bizin demer dan lapirte, dan lasintete ki Lesegner inn fini akerir pou nou. Die finn akord nou enn rob blans, e set rob blans, nou pou gard li, e nou gard li par lagras de Die, an demeran dan lagras di Segner, e nou kone ki le san de Zezi nou lav e nou pirifie. Pou termine se matin, o debi de lane, setadir le 31 desam 2019, pou vinn le 1er zanvie 2020, mo ti dir enn kiksoz ki Lesegner inn met for dan nou leker. Se ki Die, li pe dir ki noumem, nou vinn sa mouv de Die la. Sakenn dantre nou, anime par Lespri de Die, fonde sur la parole du Seigneur, répandant cette bonne odeur du Seigneur, de la connaissance de Jésus partou kot nou ale, e kouma nou dir, an se tan de selebrasion, nou bizin retourn a seki Bondie inn etabli nou. Dan 2 Korintien, le sapit 5, le verse 18, kot la li dir, li finn akord nou sa minister de rekonsiliasion la. Nou tou, nou et apele a et anbasader de Kris. Dayer, kouma mo anvi repet li, nou finn et anvwaye de Die antan ki enn pep apostolik. Anvwaye pa ve dir ki nou bizin reste. Anvwaye, komandite par li, e mintnan nou bizin fer lev d'enn e de bann anbasader. Zot kone, pou sela, biento, nou pou pe selebre Lapantkot. Bondie inn akord nou so Sintespri. Li pa'nn les nou orfelin. E nou kone ki le Sintespri de Die, li abit an nou, li avek nou, e nou kone ki li touzour la a nou kote. Selwi ki ansegn nou, ki diriz nou, ki gid nou. Avek se partenarya avek le Sintespri de Die, mo krwar ki li toutafe posib pou ki nou fer mem odela de seki nou trouve e ki nou trouve dan le liv des Actes des Apôtres. Biento, nou pe selebre Lapantkot e ki nou pou kapav renouvel noumem an se tan. Mo kone ki le Sintespri, li finn deza desann, li la, li avek nou. Me kan nou regard dan laparol de Die, nou trouve ki bann apot, se pa selman dan Actes des Apôtres, le sapit 2, ki zot ti et ranpli par le Sintespri. Nou trouve ki ankor a de trwa repriz, ki zot ti et ranpli de Lespri Sin. Nou pran dan, apre ki bannla finn et persekite, dan Actes des Apôtres, le chapitre 4, bannla pe priye e ki zot et ranpli de Lespri Sin. Nou bizin et se pep ki ranpli Lespri Sin. Lasemenn dernier, mo ti pe dir ki Bondie inn fer alians avek nou. E ki mintnan, personn pa pou bizin, dan enn fason de parle, ansegn so frer, me Lespri de Die, Die limem, li pou inskrir so parol dan nou leker. Selon Actes des Apôtres, le chapitre 13, li tre inportan ki sa res nou focus antan ki enn legliz lokal. A Antioch, ti ena diversite de don ministeriel ki ti prezan dan enn legliz lokal. E nou kone ki kouma Lesegner, li pou pe konfirm e li pou amenn nou pou exprim le don de Lespri, swa le don ministeriel, swa tou lezot don ki li finn done, d'administrasion, de zenerozite, e ainsi de suite, ki nou pou kapav touzour res ansam e servir legliz dan enn fason de parle, kan mo pe dir servir, mo pe dir ki legliz li demer set baz apostolik. E ki nanye pa pou bizin pous nou. Kan Bondie pe konfirm, pe afirm, pe amenn nou pou manifeste noumem kom bann fis e bann fi de Die, ki nou bizin interpret sela pou ale e pou fer kelke soz, kouma nou dir, par noumem, lor noumem. Non, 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 lwin de la. Legliz PCF, se enn baz apostolik. Bondie inn montre nou li ki pou ena boukou bann fles ki pou et tire apartir de set baz apostolik. E mo kone ki seki Lesegner inn dir, li pou fer li. E an se zour de selebrasion, les mo dir ki nou selebre nou 28 an daniverser, me anmemtan, deza, nou regard avek antisipasion. Mwa, mo davi, mo konvinki ki kan lemoman pe vini kot la nou pou rerankontre, setadir fizikman, pou ena laglwar de Die ki pou et vi, pou ena lapwisans de Die ki pou et vi, pou ena sa lamour lezin pou lezot ki pou vinn ankor pli solid, pou ena sa sipor, soutien, sa lien ki gard nou ansam la, ki pou vreman pe manifeste limem. Pou termine, mo anvi dir a seki pe regard nou la azordi e ki zot pena enn relasion avek Lesegner, ki lasitiasion aktiel pe amenn zot pou poz bann kestion konsernan lavi apre lamor. Mo anvi dir zot ki nou kapav viv pou leternite avek Zezi, nou kapav viv pou leternite avek Die. E li sinp, si isi, azordi, to dir, Zezi, ki mo aksepte twa, mo aksepte to sakrifis lor lakrwa, e ki mintnan mem, kouma mo aksepte twa e mo demann twa pardon, to pardonn mwa pou tou mo bann pese e inikite, e a ler aktiel, a se moman presi, to vinn anfan de Die, e ki to pou kapav par laswit ale e kominie dan enn legliz. Mo anvi priye mintnan e ki nou kapav atel nou a seki Bondie pe vreman dir nou an se tan e seki li pe dir nou osi azordi. Seigneur notre Dieu, mo beni twa, mo rann twa gras. Mo kone ki to le kreater de liniver e mo kone osi ki to nou kreater. Non selman to nou kreater, me to nou papa. e to finn met an nou lespri d'adopsion par lekel nou kapav kriye Abba Per. E mo dir twa mersi ankor pou se 28 an. E mo kone ki, Segner, avek lezane a venir, ce sera, Segner, bann lane kot la nou pou trouv lamanifestasion de tes promesses e nou pou trouv osi to lamour ki manifeste aux autres à travers de nous. E kouma Ezai dir, me voici. Seigneur, en cette célébration de 28 ans, nous te disons, nous voici. Et Seigneur, sers-toi de nous e ki nou vinn bann instriman à usage noble pour la gloire de ton nom. Amen. Hey Peniel, felisitasion! Wow! Ki enn siper milestone la ki zot inn arive. Mo ankor rapel kouma ti zanfan, 5, 6 an, la bann premie fwa nou vinn legliz, nou ti pe al Kids Club. Apre, kouma ti zenn, nou ti pe al Reynion Zenes. E apre plizier zane kot la nou pa ti pe vinn legliz, nou ti retourne. Mo rapel mo tantinn, avan nou sorti legliz, so premie dimans, li pwint ver lestrad, li dir mwa, "Kevin, pena personn pa pe zwe lagitar." E mo pa ti enn bon mizisien. E mo rapel, mo ti pe kapav gard rhythm, pa ti pe kapav gard tempo, pa ti pe kapav zwe lakord bien. Me mo ti ena enn dezir dan mo leker servi Bondie. Sa dezir avek servi Bondie la, mo'nn desid pou koumans pran kour lagitar e fer bann lezot zafer kot la mo kapav grandi mo talan. Ek sa, avek sa dezir la, a lepok pa ti ena personn pa ti zwe piano, donk mo'nn tranzisione, mo'nn koumans zwe piano. Mo rapel mo ti pe aprann sa bann lakord la dan samdi ek mo ti zwe zot dimans defwa. Ek enn zafer mo'nn realize, se kan nou servi Bondie, Bondie amenn akselerasion e li amenn faver. Se de zafer ki mo'nn trouve ki Bondie ti pe fer sak fwa kot mo ti koumanse, ki mo ti pe servi. Mo'nn pran sa bann fondasion la e kan mo'nn sorti Moris, mo'nn koumans etidie an Ostrali. Mo rapel ki ti ena enn moman kot personn pa ti zwe lagitar dan youth. La mo'nn koumans zwe lagitar dan youth. Pa ti ena personn ti pe zwe conga ek tanbourin. Mo'nn koumans zwe sa dan legliz. Apre, mo'nn koumans zwe lagitar dan legliz. Apre, mo'nn koumans zwe synth dan legliz. Partou kot pa ti ena dimoun ti pe zwe, mo'nn koumanse e mo'nn desid pou servi Bondie kot la pa ti ena personn pa ti pe servi. E zis dan sa bann moman la, mo'nn trouv telman sa bann akselerasion la avek sa bann faver la inn arive. Evantielman, personn pa ti pe zwe bas e mo'nn koumans zwe bas pou zot. E apre plizier zane, mo'nn sorti Lostrali e mo'nn vinn Lamerik. E la, mo'nn koumans zwe pou Bethel ek zot lekip dan zot lekol de minister. Apre, mo'nn gagn lokazion pou zwe dan bann konferans a Bethel e plizier zafer ki finn arive de sela. Sorti Moris, enn zanfan 15 an ki konn kat lakord lagitar pou zwe lor bann lestrad dan bann legliz kouma Bethel, se enn mond de diferans. Zame kan mo ti panse ki sa garson 15 an la, enn zour ti pou retrouv li dan enn bann pli gran legliz dan lemond pou zwe avek bann pli gran mizisien sa ki ena zordi. E sa finn arive avek enn sel zafer. Sete dezir pou servi Bondie. Ek mo'nn trouve ki boukou sa bann fondasion pou servi, pou dedie, pou pa zis dedie dife spiritiel, zis panse ki talan vinn zis spiritielman, me osi dedie letan pou aprann, pou konpran kouma zwe lagitar e pou pran leson lagitar. Sa konbinezion ansam la kot Bondie amenn faver ek amenn akselerasion, mo'nn trouv sa telman dan mo lavi. Ek mo anvi remersie zot pou zot linvestisman an mwa. Se kiksoz ki pa kapav repeye sa. Enn zafer mo anvi fer avan mo ale, se priye pou zot. Mo priye ki, pe inport ki talan ki zot ena dan zot lavi, ki li tipti, ki li gran, ki zot met sa dan lame Bondie, ki Bondie pou amenn faver e akselerasion dan zot lavi. Kot la zot pou trouv zot dan bann plas ki zame zot pa ti dream, kot zame zot pa ti panse ki ti pou arive pou zot. Mo priye ki faver Bondie pou telman for dan zot lavi, ki pa zis dan legliz, me osi andeor de legliz, ki zot pou trouv bann faver radikal avek Bondie e avek om. Mo priye ki benediksion Bondie lor zot e mersi boukou. Bonjour tout le monde. Greetings from Nigeria to all my brothers and sisters in Mauritius, on the beautiful island of Mauritius, and especially the beautiful church, Peniel Christian Center. I really felicitate with you and congratulate you on your 28th years anniversary. This church is very special to my heart. I've had many, many beautiful encounters with this church, and I have to say that you guys have really honored me as I've come into your midst over and over and over again. I believe you have some of the most anointed and genuine pastors in Pastor Vijay and Pastor Sunita. And I also want to congratulate all the elders of the church and my very dear friend Dan, who I love so much. I thank you all for allowing me to bring a greeting to the church at this time. You know, the word that came to me as I began to think about what to say is, "The glory of this latter day house shall be greater than the former, and in this place I shall give peace, says the Lord." I want to encourage you that in this time of shaking, this time that the Lord is shaking the whole earth with this coronavirus, is a time for Peniel to arise and to shine and to bring the light of Christ into your nation. I believe that God will give you solutions that will help resolve a lot of the issues. And I believe that in this time you would win many people to the Lord Jesus Christ. I once again believe, you know, that your best times are ahead of you, not behind you. And I believe that God is going to really raise up a generation of people that are going to be sold out. I see Daniel's generation as a very, very key generation for this church. The young people, I see God using them, you know, to open up this nation in another way, in another dimension to the kingdom issues. I see music playing a very key role, you know, in going forward. But I also see discipleship, you know, this strong discipleship making church. And I really thank God for the heart of Pastor Vijay, the heart of Pastor Sunita in raising up these young people and also the older families that are in the church. I just want you to know that this is a work that God is going to reward significantly. God bless you. Have a beautiful time. And once this virus thing is over, definitely I'm coming to the island to come and fellowship with you. I've got so much to share with you, so much going on. Pastor Abby sends her greeting and her love, and her children, of course, Henry and Boa, send their love and their greetings. God bless you. Love you all. How do we say this in French? Au revoir. À tout à l'heure. God bless you. Bye. Chère Église, chère famille Apadou, quel honneur et quelle joie de vous connaître. Quelle joie aussi de voir tout ce que Dieu a fait au travers de vous pendant toutes ces années. J'aimerais vous dire que vous avez une place toute particulière dans mon cœur. Et je prie que le Seigneur continue de vous bénir, de vous diriger, de vous conduire, de vous remplir de sa joie et de sa paix, et qu'il puisse vous montrer sa fidélité. Et moi, je rejoins Corinne pour vous féliciter pour ces 28 ans. J'ai eu pendant beaucoup d'années le plaisir de vous connaître, de vous visiter, de voir ce que Dieu fait, et Dieu a fait de grandes choses au travers de vous. J'ai connu plusieurs personnes de l'Église, notamment Dan, qui était tout jeune à l'époque, qui a grandi, qui est devenu un excellent musicien, un excellent batteur, et qui maintenant sert à l'Église. C'est juste merveilleux de voir l'œuvre de Dieu qui continue avec vous. Et je prie que non seulement que vous soyez bénis pendant cette année, mais que les autres années qui vont suivre seront des années où il y aura des fruits, il y aura des grandes choses. Et je me réjouis aussi, moi, de venir visiter votre nouveau bâtiment, nouvelle église. Je sais pas quand ça va être, mais en tout cas, je me réjouis. Et j'avais un verset pour vous que Corinne va nous lire. C'est dans Jean, pardon, c'est dans Matthieu 5, verset 14. Vous êtes la lumière du monde. Une ville située sur une montagne ne peut pas être cachée. Et on n'allume pas non plus une lampe pour la mettre sous un seau, mais on la met sur son support, et elle éclaire tous ceux qui sont dans la maison. Que de la même manière, votre lumière brille devant les hommes, afin qu'ils voient votre belle manière d'agir, et qu'ainsi ils célèbrent la gloire de votre Père céleste. Alors on vous souhaite un joyeux anniversaire et on va le faire en chanson. Grande est ta fidélité, ta fidélité tous les jours de ma vie. Grand est ton amour, grand est ton amour, chaque instant de mes jours. Grande est ta fidélité, ta fidélité tous les jours de ma vie. Grand est ton amour, grand est ton amour, chaque instant de mes jours. Et que Dieu vous bénisse. À bientôt. To rapel 1991, kan nou pe terminn nou letid a Commonwealth Bible College Lostrali, kouma nou ti pe rod lafas de Die pou kone ki pou fer apre. Li ti tre kler par laswit ki Die ti pe dir nou retourn a Moris e etablir enn legliz apostolik. Mo kone ki finn ena boukou de persekision, de dekourazman, mem finansierman, nou pa ti kone kouma e nou pou fer sela. Me kan nou vini, nou finn etablir legliz le 19 avril 1992. Lesoz finn semine avek konbien, 21, 22 dimoun apepre, le zour de louvertir. Lavizion ki Bondie ti donn mwa, li ti kler. Se te pa pou ale pou divize legliz, me se te ale e etablir enn legliz apostolik. Ofil dezane, Bondie inn konfirm seki deza li ti pe dir mwa an 1979. Kan la, nou trouv, malgre ki avek enn sertenn sitiasion, nou finn et lobze de pourswit pou fer nou ditor, pou dir ki nou pa ena drwa pou inplant legliz. Se zisteman la kot le nom ki Lesegner ti donn mwa, mo finn servi li, mo finn met le nom de legliz Peniel Christian Fellowship. Poukwa Peniel? Parski dan le liv de Zenez, le sapit 32, Bondie ti koz ar mwa lor Zakob, kouma li ti fer enn rankont fas a fas avek Bondie. Mo finn pran sa. To rapel kan mo ti pe dir twa nou pou met le nom Peniel, to ti dir mwa, non, nou pa kapav parski nou deza dan enn denominasion e nou pa kapav al avek enn lot nom. Me les circonstances ont été ki Bondie limem li finn amenn a seki nou met so nom. Seki extra, seki to pa ti pe kapav tom ansint e ki fale kan legliz inn ouver, to'nn tom ansint. Alepok, mo pa ti vreman anvi retourn Moris. Lavi ti pli fasil, travay an Ostrali, gagn kas, me se kan nou'nn obeir ki nou vinn Moris, e vreman, biensir, azordi mo kapav dir, mo pa regrete, parski se le plan de Die ki nou retourn Moris e nou pe fer la. Azordi mo kapav dir, seki Bondie inn fer dan nou lavi, li extraordiner, malgre le o, le ba, difikilte, negativite, me Die mersi ki nou pe al delavan. La, nou pe selebre nou 28 an a PCF. Si mo pa ti enn paster, mo ti pou anvi et enn avoka e osi et enn kontab e biznesmenn. Mwa sirtou, mo ti kone seki mo pa anvi ete. Ki to pa ti anvi ete? Et enn fam paster. Me pourtan, to vinn enn fam paster. Sikse dan minister, se lobeisans. Laparol de Die dir nou koumsa ki enn zour, seki pou bon pou et antandi, li pou et bon et fidèle serviteur, entre dans le repos de ton maître. Seki mo anvi trouve, se ki legliz li krwat, trouv boukou bann zenn, bann zanfan ki leve pou servi Bondie. E se sa, toultan dan mo lapriyer, se trouv zot pou avanse e pran le rele pou kontigne. Dan 5 an, mwa, mo trouv legliz, enn legliz ki konn zot lidantite, kone seki zot ete dan Lesegner, kone osi lamision ki Bondie inn akord nou, trouv sak anfan de Die, zot exprim zot potansiel, ki legliz vinn enn lie kot la, non selman zot pou konpran lamour Bondie, me osi vinn bann instriman pou partaz sa lamour la. Wi, li vre, mo'nn ariv doute, mem mo'nn ariv gagn per, mo'nn ariv par parfwa bann sirkonstans, ebien, dir eski sa bann promes la, li, ant gime, li vre. Tou sa bann reaksion la, li sirtou, kouma dir, kan nou pe pas par dife. Me toutswit apre, nou revinn an noumem e nou dir ki non, Bondie, li'nn fidel. Parski mo pa kapav dir ki mo pa'nn trouv fidelite Bondie depi ki mo finn ne de nouvo. Reliziozite inn anpwazonn legliz par bann mank, par ignorans. E dan ki fason? Sirtou kot la nou finn legalis. Nou finn et enn legliz ki parfwa nou baz nou lor nou performans pou nou et aksepte par Lesegner. Nou finn trouv lareliziozite, nou trouv li dan lapratik. Kot la, nou pa'nn vreman fer enn tranzision de par kot nou sorti. Legliz, li enn legliz apostolik, li enn baz apostolik. E souvan, seki finn et mal konpri, kan ena seki inn dekouver talan ou le minister ki Bondie inn met an zot, zot finn interpret li kom dimoun ki apele pou plant legliz. Legliz, li bizin vinn enn baz. Seki fer mwa kontan kom enn lider, se sirtou kan mo trouv Kris pe et forme dan lezot, kan mo trouv krwasans e spiritiel e nimerik, kan mo trouv bann kretien, bann anfan de Die pe pran zot lotorite e zot osi pe manifeste zot kom fis e fiy de Die. Kan nou pe avanse ansam, nou ena enn lespri de fami ki konpran nou lezin lezot e nou kone pou ki bi nou pe al delavan. Enn sitiasion pli difisil kan la nou finn et trai. Se par les Bondie restor nou, koumsa nou finn et forze. Pou mwa, se sirtou align mwa avek seki laparol de Die dir. Matrix. Laswis. Pou mwa, Lafrik di Sid e Laswis. Pou tou seki a legliz e tou seki evre, mo ti a voudre ankouraz zot e dir ki zot bann ev, zot bann led, zot bann sipor, zot bann soutien, li pa anvin e ki ena enn zour kot nou pou et rekonpanse. E avek set espri de fami, mo priye ki nou kapav al delavan e osi koumans pran posesion de seki Bondie ena pou nou. Stek, frit. Mwa, farata, kari pwason. To manze pa pou rien. Wi, mo manze indien. Orit. Wi. Li pe dir pa reponn anba. You give life, you are love, you bring light to the darkness, you give hope, you restore every heart that is broken. Great are you, Lord. You give life, you are love, you bring light to the darkness, you give hope, you restore every heart that is broken. Great are you, Lord. Yes, you are. Great are you, Lord. It's your breath in our lungs, so we pour out praise, we pour out praise. It's your breath in our lungs, so we pour out praise to you only. Oh, great you are. You give life, you are love, you bring light to the darkness, you give hope, you restore every heart that is broken. Great are you, Lord. Oh, you are. Great are you, Lord. Hey. And it's your breath in our lungs. So we pour out praise, we pour out praise. It's your breath in our lungs. So we pour out praise to you only. It's your breath in our lungs. So we pour out praise, we pour out praise. It's your breath in our lungs. So we pour out praise to you only. All the earth will shout your praise. Our hearts will cry, these bones will sing. Oh, great are you, Lord. And all the earth will shout your praise. Our hearts will cry, these bones will sing. Great are you, Lord. Sing it, sing it. All the earth will shout your praise. Our hearts will cry, these bones will sing. Great are you, Lord. All the earth will shout your praise. Our hearts will cry, these bones will sing. Great are you, Lord. It's your breath in our lungs, so we pour out praise, we pour out praise. It's your breath in our lungs, so we pour out praise to you only. It's your breath in our lungs, so we pour out praise, we pour out praise. It's your breath in our lungs, so we pour out praise to you only. Oh, Lord, you're great, Lord, you're great, yes, you are. Great are you, Lord. Oh, Jesus, you are. Great are you, Lord. Great, you're great, you're great, Lord. Great are you, Lord. Great are you, Lord. Oh, yes, you are. Great are you, Lord. Jesus. All the earth will shout your praise. Our hearts will cry. These bones will sing. Great are you. All the earth, all the earth will shout your praise. Our hearts will cry. These bones will sing. Great are you, Lord. Oh, great are you, Lord. All the earth will shout your praise, and our hearts will cry. These Nations will sing, great are you, Lord. And all the earth will shout your praise, and my voice will cry, these bones will sing, great are you, Lord. All the earth will shout your praise, my heart will cry, these bones will sing, great are you, Lord. All the earth will shout your praise, our hearts will cry, these bones will sing, great are you, Lord. Oh, yes, you are. Oh, you are.